Ay, yun sana gagawin ko eh. Kaya kagagawa lang natin eh. Oo. Oh. Ayaw lumusot sa akin dun eh. Hanggang dito lang eh. Yun ulit. Yun ulit. Nahuli. Hindi ka ba nadaya? Akala ko nadaya na talaga. Hindi ko kaya yan eh. Ayaw kumain eh. Kasi ako yung maso. Nadaya. Tado si mama. Pwede na yun. Pwede na yun. Pwede na yun. Sige. Oh, sige.